Orang tanya malah chattingan. Bentar, ini di-chat sama dosen. Kenapa? Kak Karin mana ya? Oh, lagi nemuin dosen. Bentar lagi juga kesini. Kak Esti. Kak Esti, Bu mau nitip ini ya. Aduh, mau kebelet. Ini nitip ya. Jangan diminum, jangan dimakan. Awas loh. Mau kemana? Ih, mau ke toilet kebelet. Bunga. Iya. Karinanya mana? Ada di dalam. Kenapa mau ngajak bareng? Naik motor kan nggak boleh bertiga, Bob. Iya, kalau sama kamu sih nggak bertiga, emang jadinya malah berempat. Kok berempat? Nih, aku, Karina, kamu, kamu. Ih, Bobby nyebelin. Nah. Sakit ah. Mau sekali lagi? Enggak, udah. Aku cancel dia. Ah, enggak, udah yuk jalan. Ih, Bobby belum. Iya. Oh. Udah diklik belum helmnya? Udah sampai bunyi. Ada yuk. Yuk. Bob, kamu udah tahu kemarin Kak Beben dikejar-kejar sama Jambret? Hah? Kemarin Kak Beben dikejar-kejar sama Jambret. Jambret? Iya, pas nganterin Kak Karin balik, nah mereka dikejar-kejar sama Jambret. Ah? Ih, Bobby, bahaya tahu. Tetap lihat jalan aja. Iya, kemarin mereka dikejar-kejar sama Jambret. Ah, masa? Iya, kamu udah tahu? Nggak tahu. Perasaan tadi papasan sama Beben, Bebennya nggak apa-apa, bye-bye aja. Masa? Papasan di mana? Tadi di pinggir jalan, dia bilang mau ke klinik. Hah? Tadi di pinggir jalan, dia bilang mau ke klinik. Ya aku dengar. Oh. Berarti kalau Kak Beben ke klinik, dia kenapa-kenapa dong? Apaan sih? Nggak kedengeran. Ini tahu, Bob. Lu yakin, Wo, dia bakalan kesini? Kagak tahu. Nah, terus ngapain kesini? Kan kemarin dia nganter penumpang kesini. Oh iya, ya. Wah, kalau ketemu, gua congkel kupingnya, Wo. Kalau kuping bukan dicongkel, tapi dikorek. Gimana sih lu? Oh iya. Terus yang dicongkel apa ya, Wo, ya? Apaan ya? Mata kali ya? Oh iya, pinter lu. Hah, itu dia. Ayo, kita korek kupingnya. Makasih ya, Bob. Iya, yang bener kuliahnya. Mau kemana lu ketemu lagi, ha? Lu pikir lu bisa kabur? Aduh. Abang siapa ya? Ah, jangan pakai ngeles lu. Oh, bentar. Bukan yang ini. Tahu dari mana? Yang kemarin lebih ganteng. Ini juga ganteng. Lu bilang mau ngorek kupingnya. Kenapa sekarang lu pukul? Ya gimana gue mau ngorek? Ada kupingnya ketutup helm lu nggak? Lihat nih, sama kayak kita ketutup helm nih. Lihat gak lu? Nih, kanan kiri tuh. Gimana? Hah, Tuh, kabur tuh. kabur tuh. Lu sih ngomong mulu. Ya lu lagi lu kena helm gua. Lu kejar. Woi. Berhenti lu. Berhenti gak? Berhenti lu. Minggir lu. Terus stop gak lu? Minggir gak lu? Hei. Woi. Jangan kabur lu. Berhenti gak? Minggir gak lu ya? Hei, jangan kabur lu. Berhenti. Hei. Belok dia. Hei, berhenti gak lu? Hei, berhenti lu. Berhenti lu. Hei. Hei. Hah? Mau kemana lu? Bang, ampun bang, saya nggak tahu apa-apaan bang, salah orang kali ya bangnya. Salah orang, emang lu orangnya. Lu gue bedain kemarin kan? Apaan sih kemarin-kemarin saya nggak tahu apa-apa bang, swear bang. Iya, jangan bohong lu. Enggak beneran bang, swear saya nggak tahu apa-apaan. Gua bilang juga apa, Bang? Beneran lu bukan gue bedain kemarin? Bukan bang, sumpah bang, bukan saya. Masa sih? Bang, bener bang, saya nggak pernah lihat abang berdua kok. Udah, biasa aja. Nggak usah pakai marah-marah. Iya, maaf ya. Udah pergi sono. Iya. Terus gimana nih, Bo? Ke kampus aja. Dia pasti bawa orang ntar. Ke kampus? Iya, ayo. Yaudah, ayo. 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 Kak Hersi! Kak Karin mana? Nggak usah ditelepon, aku cuma nanya kok. Iya, ini juga lagi ada yang ngechat. Ih, orang tanya malah chattingan. Bentar, ini di chat sama dosen. Kenapa? Kak Karin mana ya? Oh, lagi nemuin dosen, bentar lagi juga kesini. Kak Esti. Kak Esti, ibu mau nitip ini ya. Aduh, mau kebelet. Ini, nitip ya. Jangan diminum, jangan dimakan. Awas loh. Mau kemana? Ih, mau ke toilet, kebelet. Wah. Ih, ngagetin aja. Kalau tumpah gimana? Iya, maaf. Lo mau kemana sih? Toilet. Oh, mau ke toilet. Tapi jorok banget bau-bau minum kayak gitu. Bukan punya gue, punya adek lo. Punya Bunga. Ngapain nitip ke lu? Tadi di jalan main nitip aja, langsung lari ke toilet. Padahal gue disuruh main Pak Bagja. Aduh, sini. Ya ampun tuh anak, gue pegangin. Ya udah lo hati-hati. Ya. Kenapa berhenti bang? Kan belum nyampe. Iya, sebentar. Ini saya ada telepon. Ya udah jangan lama-lama. Iya, halo. Mas, posisi di mana? Kok aplikasinya makin jauh? Saya udah telat nih. Di jalan, Mbak. Jalan kemana? Ke klinik, Mbak. Klinik, ngapain? Iya, ini nganterin orang ke klinik, Mbak. Maaf, Mbak, bisa di-cancel aja nggak orderannya? Kenapa nggak bilang dari tadi, Mas? Saya udah nungguin. Maaf, Mbak, saya panik tadi, jadi saya lupa. Ya. Udah nelponnya? Udah, Bu. Ya udah, jangan galau. Sekarang anterin aku dulu ke klinik. Ya. Iya, udah karena aku duluan ya. Oh ya, hati-hati. Iya. Kok minuman aku ada di kakak? Tadi Hesti nitipin. Hesti kan mau ketemu dosen, kamu gimana sih ini? Maaf, aku kebelet. Ya Kak. Gawat. Kenapa? Tisu toilet habis? Bukan. Terus kenapa? Kak Beben ke klinik. Ke klinik? Iya, aku curiga deh. Kemarin tuh Kak Beben bener-bener dikejar jamret. Dek, kamu yakin? Yakin, Kak. Kan yang ngasih tahu aku Bobby. Bobby nggak mungkin bohong dong sama aku. Kak, coba kakak telepon Kak Beben deh. Aku udah nelponin dari tadi, tapi emang nggak diangkat. Coba telepon lagi. Ya udah deh, ntar dulu. Kenapa lagi? Ini bentar, Bu, ada telepon lagi. Telepon mulu, kapan nyampe?